Faut vous encourager. Cabinet. UDPS viva! Ela meji ni mu promettre bwanyi troisième président président Pitu Vucha kwa kwa kula kadi lufokulusa kuita kujimanya mwa bunyi mweshe ki puisque udi ni mudimu wa kuenza kabidi. Nanku tuyanu kasa ditela ku bana betu département yeyi bwa idi préparer. Badi aba bumbuka aba bahenga puisque il faut tuisha bene wetu kumpala padi. Nanku ditela déjà département isatu. Ni ba représentant ba département ni dikala cha bakuita inutela bikala balondana dans 2 minutes enu bonso na kula muntu onso ali uyita afile message ayi directement ku message adi na ba communiquer ena meji moyo wenu awo tutubanishe ni ligue des femmes odikala ko mama représentante wa ligue des femmes odi cha bakuita. Deuxième département itika ligue des jeunes, udi mwikalanga na représentant wa ligue des jeunes udi cha bakuita. Avant de tukuya ku lecture du statut, donc dikala henda una département wa trésorerie udi ni cha baba kula henda atu tushanguluka tudikila ligue des femmes ikala représentante mwikala ko udi ni cha baba kubanda ngele menshi ni kena ko kuto ligue des jeunes. UDPS viva! Viva! Etu tudimimana mwabeu kwa kusensibiliser ba jeune betu. Etu katwena mu département ba jeune mutu di bena droits humains kutu travailler ni kutuenza mudimu ni ma département onso amuselile. Alors tudi baye ku jeune wa kubalombola ne kubakuba ne kubatalamija kwani kabalukukule kwa munji uto. Nangu mudimu wetu utudi nawo pindie mbwa kulongesha bwa muntu ikala mumanya tshidi manema enda. Ibwalukai tudi ni sujet itudi twakula mu ba jeune. Tudi bimana bwani tunuambila kubwa nenu ba papa ni ba mama nanshi muntu mukulumpa ye mulo mbipu ali kuinijiba to tumoko kuna shimwaneba bwani chenza bubwanga bwa kutala musha bansonga. Nangu tudi tuikala tuikila mwanda wa violence mu français. Mu Tshiluba bali bamba bwase ngenzelu wa chinyangu. Kadi violence idi yabuni selon les droits. Kadi tudi bikala twakwila. Ah, merci. Bimanya. Baleki betu bumvu kunyi mu ligue des jeunes katuentu tuilangana na bwa chana na to bumvu ni badi batulongesha tetu bansongolo ni bansonga kashi amalu adi atangila nanga nanga a violence. De prise de décision du Congrès. Modalité de prise de décision du Congrès. Ushindu kai udi Congrès wangata mahangadika. Congrès udi wangata mahangadika bu modèle eu. Kwewa kumpala udi wangata mahangadika ubangila ku consensus yenzenyi mujipetangana twasakidila tudi pakuya. Premier point udi wangata mahangadika par consensus. Deuxième point, par la majorité absolue. Ku tshibungi tshia bantu. Troisième point, par la majorité simple. O kalonkisatu tshibungi tshikala tshitangina bwani tshidi bwa kukumbana. Quatrième point, la majorité qualifiée suivant la décision de l'Assemblée du plénière du Congrès. Ne kanonki nayi nka tshibungi tshidi tshianga tilonshana dihangajika ya bantu bonso. Au uzo article wa 20 tuye mpinje kwa article wa 21. Kanongo ka 21. La Convention démocratique du parti fixe l'ordre du jour du Congrès et le communique aux participants au moins 2 mois avant la date de l'ouverture de la dite session. La Convention démocratique du parti fixe l'ordre du Congrès. Sangilu wa tshisumbu udi mwikala wangata dihangajika dia bulonga bwa tshisumbu. Et le communique aux participants au moins Ni badi bikala bahanga fila dihangajika diangateji kudi tshisumbu. Au moins 2 mois avant la date de l'ouverture de la dite session. Ng'ondu ibidi bulubulu kumpala kwa tshisangilu tshina etshi tshikwenzekatshi. Du parti. Bukalenga bwa tshisumbu. Article 22. Akankanonka 22. La présidence du parti exécutif national du parti est l'organe de représentation. Bukalenga bwa tshisumbu kichina eshi tshitshikala chezu buni tshimawenda wa bukalenga tshichileja mpala. De décision, Bua kuangata mahangadika d'orientation dia kulombola de l'action du parti, bua tshidi tshitangila tshisumbu, de supervision tshia kukontonona et de coordination générale de toutes les activités du parti. Ne bua kulombola mianda yonso mu nkongo ne nsanzu yayi idi bua kuenzeka munda mua tshisumbu. Composition de la présidence. Mushindu udi tshimamuende wa bukalenga bua tshia tshisumbu tshikala tshidifumba. La présidence du parti est composée de Bukalenga bua tshisumbu etshi budi buikala bufumbakaja kudi kufumbakaja nunku. Premier point, Kanungu ka kumpala, le président du parti. Mfumu wa tshisumbu. Deuxième point, Kanungu kibidi, le secrétaire général du parti. Mufundi mukulu wa tshisumbu. Troisième point, Kanungu kisatu, les secrétaires nationaux chefs de département. Mufundi mutangidi wa bisumbu bia munda mua tshisumbu tshia tshididi etshi. Les secrétaires au pluriel. Bafundi bakulu ku bungi. Quatrième point, Kanungu kinayi, le trésorier général. Badi bikala batangila mianda ya mfulanga. Attribution. Midimu mibahesha. Président du parti. Mutangidi wa tshisumbu. Article 23. Kanungu ka 23. Le président du parti est le symbole de l'unité du parti. Mbu yeye muine ke tshitembelu muenze bu ne yeye ke udi uleja tshisumbu. À ce titre, A muanda eu, il représente et engage le parti conformément aux dispositions statutaires. Udi uleja mpala ne ubuinka tshisumbu etshi mu mushindu udi tshiotshi ntshia bua kuenda et réglementaires. Ne mu tunungu tudi tukengela. Deuxième point, Kanungu kibidi, il engage en justice. Udi muikale utshibuinka kabidi mu buakana. Troisième point, Kanungu kisatu, il supervise et coordonne le fonctionnement des activités du parti. Udi ukontonona mushindu udi mianda yenzeka munda mua tshisumbu. À ce titre, A muanda eu, il est tenu régulièrement et pleinement informé sur les activités de chaque organe et structure du parti. Mfumu wa tshisumbu eu udi muikala uheta ngumu ya tshibambalu ne tshibambalu tshionso tshia munda mua tshisumbu ne mushindu udi bikala bienza mudimu. Quatrième point, Kanungu kinayi, il nomme udi muikala uteka et le cas échéant, ashisha relève de leur fonction les membres de la présidence. Ne udi umbusha kabidi bamue ba ku bidimba bia munda mua tshisumbu emu eshi bia munda mua butshima muena bukalenga mu nkuasa yabu. Il présente le secrétaire général du parti ainsi que les secrétaires nationaux, chefs de département, Udi muikale uteja mfumu eshi mufundi mukulu wa tshisumbu etshi ne bafundi bakulu bindondi auprès de la Convention démocratique du parti dès l'ouverture de la session suivante. Mu tshine etshi mu diumvuangana dia tshisumbu, mu diumvuangana didilekelela munda mua tshisumbu etshi. Mfumu wa parti udi uleja ba secrétaire bonso kudi Convention démocratique avant wa bobu kubuela mu session. Sixième point, Kanungu kisambo, il s'investit et s'implique dans le processus électoral. Udi udibuinka mu muanda mu mushinga muteka wa masungulangana. Septième point, Kanungu ka muanda mutekete, nomme les délégués du parti à la structure électorale nationale et y transmet la liste des candidats investis. Batumibua badi benza benza lunketu a muanda wa disungulangana batuma kudi tshisumbu badi bikala batangila mianda eyi ne benza mukanda mujima bua kutuma munda mua tshisumbu. Par le congrès ou la convention démocratique du parti. Ku ntambilu wa udi muikala uyukila habidi a mianda ya dietangana dia tshididi. Neuvième point, Kanungu ka tshitema, il désigne les ministres du gouvernement et les mandataires du parti. Ne udi muikala ufunkuna.